Gladstone, we are standing up. Greetings, good day to all Sierra Leoneans, wherever usay yu de. Dis na di program kɔl Love Salone ɛn Lɛf Ma Dat. Mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Di pipul dɛn na Salone tide, the 5th of July, 2022. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a very important message fɔ una egen. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se if wi slip, wi wek, natin nɔ apin, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt wan mɛsej fɔ una egen. Mun pɔ mek bɔt, ɛn tu una no se na stori wi de pul. Wi go kɔntinyu fɔ pul di stori we pipul dɛn want fɔ yɛri, ɛn wi go kɔntinyu fɔ se di tin dɛn we pipul dɛn want fɔ no. Ɛn tu una no se na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Sierra Leoneans, wi muv 2022. Na insay di man dɛn sistɛm, na de wi yon sistɛm de ple. Tide, na wan mɛsej a gɛt fɔ mi pipul dɛn tide na Sierra Leone. And of course, a gɛt fɔ adrɛs di neshɔn. Bɔt na tumara a gɛt fɔ adrɛs di neshɔn. Ɛn a want fɔ mek ɛvribɔdi pe atɛnshɔn naw. Dis na a breaking news we a de kam pul to the people of Sierra Leone. Fɔ di tin dɛn naw naw we a de tɔk to una we want fɔ apin na palimɛnt. Wi ɔl sabi, wi ɔl ɔndastand, wi ɔl no di kayn alaki bil dɛn we Maada Bio want go pas na palimɛnt. Naw, bikɔs dɛn no se di APC MPs dɛn, dɛn de pan tawa, dɛn de pan tawa fɔ di rayt we fɔ mek tin dɛn apin na da kɔntri. As a de tɔk to una naw, di SLPP thugs ɛn di polis, dɛn de rayt arawnd di palimɛnt rayt naw. Dɛn de intimidet di APC palimɛnterian dɛn. A want fɔ mek ɛvribɔdi ɔndastand se intimideshɔn nɔ de sɔlv di prɔblɛm na Sierra Leone. Bɔt if Maada Bio se na intimideshɔn i want fɔ sɔlv di prɔblɛm na Sierra Leone, I swear to God, to mi mama we bɔn mi, Maada Bio go ɛva rigrɛt am na in layf. So naw a de kɔl ɔn to ɔl di palimɛnterian dɛn we na APC palimɛnterian dɛn. Una pipul dɛn ɔl we vot fɔ una dɛn palimɛnterian dɛn, ɛn a de kɔl ɔn di 21 man kɔmiti. A de kɔl ɔn ɔl di afiliet grup dɛn fɔ mek dɛn mek shɔ se dɛn rich na palimɛnt. Lɛ ɛvribɔdi, dis na fɔ di kɔntri, dis nɔto fɔ APC nɔmɔ, dis nɔto fɔ SLPP nɔmɔ, ɔ NDC, ɔ ɛni ɔda pɔlitikal pati. Enough is enough. Di polis, dɛn dɔn tɔch usay dɛn nɔ fɔ tɔch. Di polis, dɛn dɔn du tin dɛn we dɛn nɔ fɔ du na da kɔntri. Bɔt I swear to God, na di las tin dis polisman dɛn dɔn du na da kɔntri we dɛn nɔ go ɛva go scot-free. If di polisman dɛn go scot-free na da kɔntri, e Papa Gɔd, wetin mi Adebayo de luk fɔ na dis wɔl, lɛ a nɔ gɛt am. Bɔt tumara, a go adrɛs di neshɔn. A jɔs want fɔ tɛl ɛvribɔdi se ɔl di APC palimɛnterian dɛn rayt naw, dɛn de ɔnda trɛt, dɛn de ɔnda siriɔs prɛshɔ, dɛn de ɔnda siriɔs intimideshɔn. So a de kɔl ɔn di wan kɔntri rayt naw, lɛ ɛvribɔdi go towɔds palimɛnt. Bikɔs dɛn lɔ we dɛn wan kam pas so, na lɔ dɛn we nɔ gɛt fɔ bɛnifit wi di pipul dɛn tumara. Na lɔ dɛn we gɛt fɔ bring kam chaos, wa na dis kɔntri. Bɔt na wan tin a want fɔ tɛl Salon pipul dɛn. Wi fred o, wi de day. Wi nɔ fred o, wi gɛt fɔ day. Wi fred o, dɛn de kil wi. Wi nɔ fred o, dɛn bastad pikin ya de kil wi. So wetin wi fɔ du? Lɛ wi du wetin wi fɔ du. Lɛ wi ɛnd dis tin. Bɔt pipul nɔ go ɔndastand. Tumara a go adrɛs di neshɔn. Bɔt duya, a de kɔl ɔn ɛvribɔdi, lɛf wetin yu de du naw. Lɛ wi tek palimɛnt. Rayt naw, dɛn de pan intimidet di palimɛnterian dɛn siriɔs wan bikɔs ɔf dis dibet tide. Bikɔs di APC palimɛnterian dɛn, dɛn dɔn tinap pan dɛn to, ɛn na di rayt tin. Aw yu go kam tɛl pipul dɛn se if yu nɔ rɛjista na NACRA, yu nɔ de rɛjista fɔ vot? Aw yu go kam yuz PR sistɛm we di PR sistɛm ɛvribɔdi no? 2001, yɛs, dɛn amɛnd am, bɔt i gɛt kɔnsɛshɔn ɛn dɛn de yuz am fɔ rizin. There is no reason rayt naw we dɛn fɔ yuz PR sistɛm. No rizin nɔ de we valyu, we mek dɛn fɔ yuz di PR sistɛm. Bɔt dɛn pipul ya fil se na vayolɛns dɛn go yuz. Bɔt a want fɔ tɛl ɛvribɔdi, ɛvri Sierra Leonean, ɔl di pipul dɛn we vot fɔ di palimɛnterian dɛn, Di 21 man kɔmiti, yu Peter Conteh, yu nid fɔ du sɔntin naw as di chiaman fɔ di APC naw. Lɛ ɛvribɔdi, ɔl di afiliet grup dɛm, lɛ ɛvribɔdi kɔmɔt, ɔl palimɛnterian, una kɔl una pipul dɛm, lɛ dɛn kam na palimɛnt. Bikɔs naw, aw tɔg dɛm, SLPP tɔg dɛm go pas tu State House, pas Vays Prɛsidɛnt ples, dɛn pas Ministry of Defence, tek go na palimɛnt fɔ go intimidet palimɛnterian dɛm. Enough is enough. Ɛni tɔg ɔf SLPP una si, una kil am. Ɛni tɔg ɔf SLPP una si am, una kil am. Enough is enough. Enough is enough. Polisman dɛn de fɔ intimidet palimɛnterian dɛm. Dɛn we dɛn dɔn, dɛn se palimɛnterian dɛn nɔ de tɔk. We dɛn dɔn, dɛn se palimɛnterian dɛn nɔ de du di rayt tin. Bɔt palimɛnterian dɛn de pan du naw di rayt tin, dɛn de pan intimidet dɛm. Usay wi de? Usay pipul dɛn de? Lɛ ɛvribɔdi stand ɔp. A jɔs kam dis fɔ pul am fɔ mek di ol kɔntri awia, lɛ di ol kɔntri pe atɛnshɔn, lɛ ɔl di APC pipul dɛn no se na dis de pan apin na palimɛnt. Na in mek a kam ɛn tɔk. Bɔt tumara, mi go adrɛs di neshɔn tumara by the grace of God. Dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn God blɛs Sierra Leone.